Emmanuel Macron verður áfram forseti Frakklands miðað við fyrstu útgönguspár sem birtar voru fyrir klukkustund. Samkvæmt þeim fær Macron 58% af fylgi en mótframbjóðandi hans Marine Le Pen 42%. Fjölmargir kjósendur hér í París og annarstaðar í Frakklandi eru hreint ekki ánægðir með störf Emmanuels Macrons sem forseta síðustu 5 árin en ákváðu samt að styðja hann í dag sem skárri kostinn af tveimur slæmum. Við verðum í beinni útsendingu héðan frá París í fréttatímanum. Ungar systur sem flúðu hingað frá Úkraínu hafa þurft að flytja nánast daglega frá því að þær komu til landsins fyrir viku. Þær voru meðal annars settar tímabundið í stúdíó íbúð á Ásbrú með ungum karlmanni. Móðir 16 ára pilts sem lögregla og sérsveit höfðu afskipti af í tengslum við leitað strokufanga í vikunni miður sín yfir að saklaust barn hennar hafi verið dregið inn í hættulegar aðstæður. Innlendar mjólkurvörur hafa hækkað mun meira í verði en innfluttar matvörur á síðustu 6 mánuðum. Hagfræðingur hjá Alþýðusambandinu telur skort á samkeppni vera helstu skýringuna. Komið sæl. Emmanuel Macron verður áfram forseti Frakklands en stuðningur við hann hefur dvínað töluvert frá síðustu forsetakosningum. Það að segja ef marka má útgönguspár sem birtar voru fyrir stundu. Björn Malmquist, fréttamaður, í París. Jú, góða kvöldi hérna frá París. Það nokkuð ljóst að samkvæmt þessum útgönguspárum sem að voru birtar fyrir klukkutíma síðan þá er Macron að fá 58% atkvæða. Marine Le Pen mótframbjóðandi hans 42%. Þetta eru talsvert öðruvísi tölur en árið 2017 þegar Macron var kjörinn fyrst. Þá var hann með 66, Marine Le Pen með 33% atkvæða. En þetta er sögulegt að vissu leiti, þetta í fyrsta sinn síðan 2002 sem að forseti Frakklands nær endurkjöri. Við Ægir Þór Eysteinsson myndatökumaður við höfum eitt þessum degi hérna í París. Við skulum sjá afraksturinn af því. Við erum stödd í 9. hverfi í París. Fólkið hér að fá sér morgunkaffi eða hádegismat. Kjörstaðir opnuðu klukkan 8 í morgun hér að staðatíma og það búist við talsverði kjörsókn eins og venjulega. Við skulum heyra hvað Parísarbúar höfðu að segja kosningarnar í dag. People today are voting not for a project but against one another, one person. I'm not feel very good. And but I vote just for save my country and save the people who are from another country and who want to live here. I had no choice because if Marine Le Pen is elected, black French, I will have more problems than white French. I will vote for Macron, not because I love him, but because I think he's the other, Marine Le Pen, is worse than him, and to avoid her to be a president. So you don't like either candidate? No. Þetta virðist vera afar útbreitt afstaða meðal kjósenda hér í París að minnsta kosti og þetta kristallast í orðum leigubílstjórans sem fór með okkur 9. hverfinir í miðbæ hér í París. Hann segist styðja hvorki Macron né Le Pen en Macron sé þó skömmun í skárri og þess vegna hafa hann kosið núverandi forseta. I am no choice, you know. If you choose between the dangerous and the very very dangerous, I think I have no choice. It has been said that in the first round, the French vote with their hearts, and in the second round, they vote with their brain. Yes. Do you agree with that? Yes, sure. But with their brain, if you have two candidates and you don't agree with none of them, what you cannot vote with your brain then? À côté. It's non-stop, actually. We've been having people all time long, and pretty much the same number as last time. So how do you think the mood is among those who come here? Well, people are smiley, so they're pretty happy. No, it's important, and people are like kind of into it, and we really feel like it's important to vote today.
Það hérna í Champ de Margarðinum rétt hjá Eiffelturninum í miðborg Parísar sem að Macron ætlar að halda það sem hann vonar að verði sigur ræða sín í kvöld. En það hins vegar ljóst að það fjölmargir kjósendur hér í París og út allt Frakkland sem eru frekar óanægðir með störf hans sem forseta síðustu 5 árin. En kusan í dag vegna þess eins og þeir segja að hann skömminni skárri heldur en Marine Le Pen. Þetta voru kjósendur í París í dag, við erum stödd hérna á Place de la République, lýðveldistorginu í París sem þekkt fyrir mótmælaaðgerðir af ýmsu tagi og þær eru einmitt í gangi núna. En hjá mér Íslendingu sem hefur búið hér í París í hvað 30 ár, Kristín Jónsdóttir, takk fyrir að koma í beina í sjónvarpinu. Hvernig metur þú þessa niðurstöðu sem við erum að sjá núna? Ég hugsa að þessi niðurstaða sé mikill léttir fyrir meiri hluta þjóðarinnar. Við hefðum held ég ekki vilja sjá öfgahægrið ná sigri. En stuðningur við Macron talsvert minni en síðast og það mun meiri stuðningur við Marine Le Pen. Hvað að gerast? Já, Marine Le Pen hefur bara staðið sig gríðarlega vel í að koma sér á framfæri og safna fylgi. Og byggir náttúrulega á bara einhvers konar hræðslu og angist sem að er í Frakklandi. Frakkland brotið og það þarf að fara að taka á því. En þessi niðurstaða verður hún raun sönn. Segir manni að Macron hefur ekki tekist að svona byggja þær brýr sem að hann kannski ætlaðist til að gera? Nei, hann einmitt sagðist vera hvorki til hægri né vinstri en vinstri menn hafa algjörlega yfirgefið hann og hérna... Og já, hann svona frekar hægri þá. Kjörsókn var svona svipuð og síðast kannski örn. Já, ég var dálítið hrædd það. Fólk myndi ekki mæta þetta og kjósa. Og þannig gæti Marine Le Pen náð áfram. Eitt að lokum, það var kosið í dag en það eru mikilvæga kosningar í júní til þingsins. Hvers vegna eru þær svona mikilvægar? Já, þá náttúrulega bara þar forsetinn þarf að vinna með þeim flokki sem sigra þar og það náttúrulega hefðbundið að hans flokkur á að vinna. En það bara ekkit svo örugt og þarna kemur Mélenchon sem að leiði vinstri núna, kemur mjög sterkur inn og er byrjaður í kosningabaráttunni og kynir sig sem næsta forsætisráðherra. Kristín Jónsdóttir, þakka að kælaði fyrir. Við látum þessu lokið hérðan frá París. Takk fyrir þetta Björn Malmquist og Ægir Þór Eysteinsson í París. Rússneski herinn varpaði sprengjum á fjölda skotmarka í Úkraínu í dag þrátt fyrir að páskadagur sé haldinn heilagur í báðum ríkjum. 2 mánuðir eru liðnir frá því að rússneski herinn réðst inn í Úkraínu. Forseti Rússlands mætti keikur í páskamessu rússnesku rétttrúnaðarkirkjunnar í gærkvöld. Páskahátíðin einnig gengin í garð í Úkraínu og meðan íbúar reyna að halda upp á páskana þar geisa stríðsátökin áfram. Всіх розуміє боженька і все-таки договоряться. Потому що це треба прекращати. Іначе України взагалі не буде, її просто сотруть з лиця землі і все. Á þeim 2 mánuðum sem hafa liðið frá því Rússar réðust inn í landið hefur fjórðungur þjóðarinnar neyðst til þess að yfirgefa heimili sín. 7,7 milljónir á flótta í eigin landi og yfir 5 milljónir til viðbótar hafa leitað skjóls í öðrum löndum. Mér ræði, þetta var sér, sljóðir. Ræðist ég stóð mér здесь, stóð nás ég bambjad, kagða þetta mæri родители убегали, þetta væna, теперь эта война убегаем мы. Sameinuðu þjóðirnar segja hátt í 16 milljónir í þörf fyrir mannúðaraðstoð í Úkraínu. Staðfest að nær 2500 almennir borgarar hafi verið drepnir í stríðinu. Þar af 300 börn. Þessar tölur eru líklega mun hærri í raun. Volodymyr Zelensky, forseti Úkraínu, sagði frá því í gær að hann ætti von á heimsókn frá utanríkis- og varnarmálaráðherrum Bandaríkjanna. Fram eftir degi í dag neitaði Hvíta húsið að tjá sig málið. Úkraínskar systur sem flúðu hingað eftir sprengiregn á heimili þeirra segja erfiðar minningar greftar í hugann. Þar hafa enn ekki fengið fastan sama stað á Íslandi og þurftu fyrst að deila stúdíu íbúð á Ásbrú með ungum karlmanni. Óla Olja 23 ára og Pólína Olja 13 ára. Þegar stríð hófst í Úkraínu
voru stúlkurnar og fjölskylda fyrsta mánuðin í heimaborg sinni Kharkiv. Sprengju var varpað á heimili þeirra og var mildi að þau náðu að forða sér eins og sjá má á ummerkjum heimilisins. Fjölskyldan ákvað að fara því henni var ekki óhætt í borginni. Þau tóku lest til Poltava og þaðan tóku þau lest til Lviv í vesturhluta Úkraínu. Stúlkurnar fóru svo yfir til Póllands og þaðan til Íslands. Verulega tók á að yfirgefa heimaland ættingja og vini. Fyrir rúmum 8 vikum gekk lífið sinn vana gang með skólagöngu og samvistum við vini og fjölskyldu. Þótt stúlkurnar tvær séu sannarlega komnar í skjól hér á Íslandi þá hefur nú kannski gengið á ýmsu þessar viku sem að þær hafa verið hér. Þær eru þegar búnar að flytja 5 sinnum og þurfa að flytja í 7. sinn á morgun. Ну, для меня была очень тревожная поездка, потому что это ты оставляешь в городе, небезопасном городе, своих родных, своих близких, с которыми ты какое-то время жил вместе. И сейчас все оборвалось, и мы просто уехали в другую страну, и непонятно на какое время. То есть это может быть, ну, на очень долгое время. У нас не так много родных. Мама и папа остались в Харьковской области. У нас еще есть 2 бабушки. Одна бабушка очень пожилая, она не может уже ездить никуда. А вторая бабушка, у нее был инсульт, и она парализована. И то есть, а папа у меня пошел как в тероборону служить. И мама не может бросить их всех. И нам пришлось уехать вдвоем. Hvernig upplifa þær það að þurfa að yfirgefa landið sitt og horfa upp á hryllingin sem á sér stað og í fréttum daglega? Больно. Просто очень больно это не передать. Просто когда объясняешь это людям, они этого не видели. Но они их не было в этом городе, и когда ты просыпаешься от того, что слышишь звуки летающих ракет и взрывы, это очень страшно. Это останется с нами навсегда. Móður systir stúlknana sem býr í kænugarði á íslenskan vin sem ráðlagði þeim að koma hingað. Það segjast lítið sem ekkert vita land og þjóð. Нет. And you? Тоже нет. Мы знали только, что здесь холодно, очень. Pólínu langar að komast í skóla sem fyrst og fara á spennandi námskeið. Óla vonast til að fá vinnu. Dýrtíðin sé mikil á Íslandi og þær verði að sjá fyrir sér. En hvaða framtíðar drauma eiga þær systurnar? Ну, я еще не определила свою профессию, но, возможно, каким-нибудь доктором, либо, не знаю даже, может, интервью какое-нибудь давать, либо какой-то медийным человеком, каким-нибудь таким. Я хотела бы быть, у меня по образованию я ландшафтный дизайнер, я хотела бы дальше продолжать работать. Я в Украине работала ландшафтным дизайнером, также хотела бы дальше идти по профессии. 300 Úkraínumenn komu saman í Neskirkju í tilefni Páskahátíðarinnar. Þar ávarpaði biskup Íslands samkomuna. Að athöfn lokinni kom fólk saman í safnaðar heimili kirkjunar og naut þess að borða saman páskakökur og skreitt egg að slavneskum sið. Og þetta er tákn, mjög öflugt tákn af því að við erum allir saman og þetta er samkoma til þess að bara njóta lífsins smá og að sýna bjartsýni af því að það sem gerðist í Ukraínu er já, bara ótrúlegt og það er mjög mikilvægt fyrir alla að safnast saman og aðalmerking er það að líf sigrar dauðan. Móðir 16 ára pilts sem lögregla og sérsveit höfðu í tvígang afskipti af í tengslum við leitað strokufanga í vikunni segist vera miður sín yfir að saklaust barn hennar hafi verið dregið inn í hættulegar og ógnandi aðstæður eingöngu vegna húðlitar. Hún vonar að lögregla og samfélagið allt muni draga lærdóm af málinu. Sérsveit ríkislögreglustjóra háði fyrst afskipti á drengnum í strætisvagni í vikunni vegna leitar að tvítugum manni sem slapp úr haldi lögreglu. Mikil reiði braust út á samfélagsmiðlum, enda eiga piltarnir tveir ekkert sameiginlegt, annað en að vera báðir dökkir og hörund. Aðeins einum degi síðar höfðu lögreglumenn afskipti á drengnum í annað sinn, meðan hann var í bakaríi með móður sinni. Í stuttumáli var þetta algjör martröð. Saklaust barnið mitt var dreginn inn í mjög
hættulegur og ógnandi aðstæðum einkum vegna húðlits. Ég held náttúrulega að þetta sé, sem sagt, kannski ég hef sagt þetta áður, að það eru þrjú orð sem að hérna, svört móður vill aldrei heyra í sömu setningu og það er sem sagt lögregla, byssur og barnaðið. Hún segist þakklátt fyrir stört bakland fjölskyldunar hér á landi, en það sé það eitthvað sem sé alls ekki sjálfgefið. Hann er náttúrulega fá nauðsynlega áfalla hjálp og svo er hann náttúrulega, sem sagt, bara svo heppin að vera með tvær mömmur og tvo pappa og fullt af vinum og fjölskyldu sem elskar hann og hlúað honum. Hvernig leiðir þegar þetta gerist? Eins og ég segir, bara náttúrulega hræðilega. Ég upplifði neyðurlæðingu. Kládía segir að þú áfallið sé mikið þá vilji hún frekar líta fram á veginn og leita leiða til að draga lærdóm af málinu. Allt og margar sögur þetta. Ég myndi kallast í sömum tilfellum bara tilefnislausa afskipti lögreglu af saklausum börnum af erlendum uppruna og sérstaklega þeim sem eru með sýnilegan erlendan bakgrunn. Og því miður og bara það getur náttúrulega leytið þess að það skapast ákveðin svona vantraust á lögreglunni eða gagnvart lögreglunni sem ég held að hvorki lögreglunni fólk af erlendum uppruna vil. Sjálfur Kládía mannréttindalögfræðingur og meðeigandi á lögmannstofunni Rétti þar sem hún segist ítrekað heyra af kynþóttamiðari löggæslu hér á landi sem verði að uppræta. Lögregla hafi gert augljós mistök í þessu máli sem auki á vantraust gagnvart henni sem sé engum til hagsbóta. Við erum ekki að fara að leysa neinu vandamálum með því að hunsa stóra fílinn í herbygginu. Við þurfum að vinna þetta saman, þetta er samfélagsleg vandamál sem að við berum öll ábyrgð á. Verð á mjólkurvörum og kjöti hefur hækkað mun meira en á innfluttri matvöru síðastliðið hálft ár. Hagfræðingur hjá ASÍ segir íslensk fyrirtæki virðast nýta hverja smugu til að hækka verð. Margir hafa tekið eftir að matvara hefur sum hækkað í verði. Við erum að sjá mjög mikla hækkanir á verðið á matvöru, en verð á matvöru hefur hækkað 1,4% á tveimur mánuðum og 4,1% á hálfu ári sem er bara mjög mikið. Og frá því að COVID fór á stað þá hefur verð á matvöru hækkað 11%. Á síðastliðna hálfu ári hefur verð á kartöflum hækkað 1,1%. Verð á kjöti hefur hins vegar hækkað mun meira, eða 7,6%. Við erum að sjá búvara, án grammetis hefur hækkað langmest í verði. Þá er ég að tala mjólkurveru aðalega, olíur og feitmeti, en kjöt líka. Fiskur hefur einnig hækkað tölvert í verði og ég myndi segja brauð og kornvara þannig eitthvað staðar í miðjunni. En hins vegar erum við að sjá að ávextur og grammeti hefur hækkað minnst í verði. Frá 2013 hefur verð á ávextum hækkað það bil 10%. En verð á mjólkuvörum eins og mjólk og ostum hefur hækkað mun meira eða 46%. Töluvert hefur verið rætt verðhækkanir erlendis sem geti leitt til þess að Íslendingar flýti inn verðbólgu. Auður segir að þvert á móti hafi verð á innlendri framleiðslu hækkað meira en á innfluttum mat. Verðhækkun á bensín og áburði geti skýrt þetta að einhverju leiti. Auður telur hins vegar markaðsbrest vera helstu skýringuna. Það er til þess bara skortur á samkeppni sem eru þetta meðal annars tilkomin vegna verndarstefnu og hérna hárra tolla. Heildsalar og smásölu verslanir þurfa þetta bara huga að því að sína samfélagslega ábyrgð og fara eftir þeim lögum, reglum og gildum sem að gilda í þessu samfélagi og nýta ekki hverja smugu til þess að okra á almenningi. Finnst þér íslensk fyrirtæki þá vera okra á almenningi? Já, það má erum við alveg að segja það. Við erum með þetta að sjá bara verðhækka viðstöðu laust á matvöru og á hérna venjulegum samkeppnismarkaði þá ættum við ekki að vera að sjá það. Við sjáum verða matvöru jú aldrei lækka. Þannig að matvöruverslanir, hvort þeir eru matvöruverslanir, heildsalar eða hverjir það eru í þessari hérna keðju að þá virðast þessi fyrirtæki vera að nýta hverja smugu sem að velur á til þess að hækka verð. Akureyrarvöllur, þar sem farið hafa fram kappleikir í rúmlega 70 ár, fær brátt nýtt hlutverk. Farið verður í hugmyndasamkeppni nýtingu á lóðinni sem er á besta stað í bænum. Og skorar fyrir Káa
Þetta var mikið einstaklingsframtak, getum við sagt. Akureyrarvöllur var tekin í notkun árið 1951 þegar frjálsíþróttamót fór fram á vellinum 17. júní. Hann var svo formlega vígður árið 1953 og hefur síðan þá hýst kappleiki Þórs, IBA og síðast KA. En þeir eru á förum því KA sem hafa einir spilað á vellinum í áratug hafa gert samkomulag við Akureyrarbæ og flytja á næstunni á nýjan og glæsilegan völl á félagsvæði sínu við Dalsbraut. Og svo að völlurinn hafi þótt glæsilegur hér í eina tíð og hýst margan stórleikinn verður nú að viðurkennast að hann má muna sinn fífil fegurri. En svæðið stórt og á besta staði í bænum. Völlurinn og framtíð hans hafa lengi verið í umræðunni en árið 2006 kynnti Jóhannes Jónsson kendur við Bónus hugmyndir að reisa á svæðinu stóra verslun Hagkaupa. Og það átti að gerast hratt og örugglega. Ég til dæmis alltaf óþolinmóður og vill gera hlutina strax og það hefur gengið best hjá mér þannig. Völlurinn samkvæmt gildandi aðalskipulagi skilgreindur sem þróunarsvæði. Það því í höndum Akureyringa að ákveða hvað tekur við á svæðinu. En við erum alveg á því, allavega þessi bæjarstjórn sem að fara frá núna, að það sé réttast að setja þetta í hugmyndasamkeppni og sjá hvað kæmi út úr því. Þú óttastu ekkert að þetta verði enn eitt staðurinn á Akureyri sem verður rifist í 20 ár og ekkert gerist? Ég efast ekki að það verði rifist, en ég ætla að vona að komandi bæjarstjórn standi í lappirnar og búi til peninga úr þessu svæði því að þetta er stórt tækifæri. Og þá að veðri, aðgerða lítið veður næstu daga, skýjað eða skýjað með köflum en þurft að kalla hiti 5-10 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttum, Eva Björk Benediktsdóttir sér þær í kvöld. Leiki var í áttaliða úrslitum Ólisteildar Karla í handbolta í dag þar sem hart var barist sæti í undanúrslitum. Íslenska karlalandsliði Ísoki fór taplaust í gegnum riðilin sinn á HM í Ísoki og fer því upp riðil. Önnur umferð bestu deildar Karla í fótbolta hófst í dag og Norðurlandamóti Júdó fór fram í Kópavogi helgina. Þetta og margt fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Emmanuel Macron verður áfram forseti Frakklands miðað við fyrstu útgönguspár sem birtar voru fyrir klukkustund. Samkvæmt þeim fær Macron 58% af fylgi en mótframbjóðandi hans Marine Le Pen 42%. Ungar systur sem flúðu hingað frá Úkraínu hafa þurft að flytja nánast daglega frá því að þær komu til landsins fyrir viku. Þær voru meðal annars settar tímabundið í stúdíó íbúð á Ásbrú með ungum karlmanni. Móðir 16 ára pilt sem lögregla og sérsveit höfðu afskipti af í tengslum við leita strokufanga í vikunni er miður sín yfir að saklaust barn hennar hafi verið dregið inn í hættulegar aðstæður. Innlendar mjólkurvörur hafa hækkað mun meira í verði en innfluttar matvörur á síðustu 6 mánuðum. Hagfræðingur hjá Alþýðusambandinu telur skort á samkeppni vera helstu skýringuna. Næstu fréttir verða sagðir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á RÚV appið, en þessum fréttatíma lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl. Á RÚV í kvöld. Ef þú festist inn í klefanum, þá getur ítt að taka. Það fara betur í gang. Landin ferðast Ísland og heilsar upp á skemmtilegt fólk sem fæst við áhugaverða hluti. Örlæti eru fróðulegir skemmtifættir þar sem Sigtryggur Baldursson fjallar örnefni á Íslandi frá ýmsum sjónarhornum.